amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Aquí les traigo una receta más de slime con harina. Esto desea la cantidad que tú quieras. Ya, jabón líquido, solo un poco porque después te puede quedar pegajoso. Y lo que nunca puede faltar en una receta de slime es escarcha para decorarlo. Ok, necesitamos algo para revolver igualmente. Ok, necesitamos algo para revolver. Y primero hay que mezclar la harina. Bien. Y ya después hay que echarle la cantidad de shampoo que desees. Ok, yo voy a comenzar con este poco y mezclarlo. Ok, amigos, y aquí he puesto el Head and Shoulder. Ok, y ahí sí hay que mezclar súper bien. Y verán que comienza una consistencia así como extraña. Mezclar bien hasta que el shampoo no quede pegajoso. Y si es necesario más harina, pues tírenle para que no se les pegue. Miren, el mío está súper pegajoso, así que le voy a agregar un poco más de harina. Miren esto, o sea, es algo súper pegajoso. Tienen que agregarle harina hasta que ya no quede más pegajoso. Ok, aquí creo que hasta le puse mucha harina, pero es lo necesario para que no se te pegue tu slime. Y ahí lo comenzarás a tocar y verás que no está pegajoso, pero eso sí tienes que mezclarlo muy bien. Ok, aquí puedo ver todo mi slime. Ahí pueden ver, así es. Tienen que amasarlo muy bien hasta que ya no se pegue. ¿Ven? Tienen que amasarlo muy bien hasta que no se pegue. Cojan todo su slime que tengan hasta que no se pegue. El mío casi no se me está pegando porque ya lo tengo más amasado. ¿Ven? Y se pueden dar cuenta que no está tan pegado. Y ahora hay que seguir mezclando con los otros pedazos de shampoo que quedaron allí. Esta cuchara creo que no la vamos a necesitar por el momento. Ok, sacar así y pasar mezclando, o sea, con las manos amasando hasta que no se pegue como aquí. Y le puedes agregar colorante o muchos adornitos más como estrellitas, escarcha. Ahorita lo voy a decorar con escarcha, pero antes necesito asegurarme de que ya haya puesto todo el slime en la mezcla. Y todavía se me quedan unos trozos, unos pedazos. ¿Se dan cuenta? Es una bola como de masa, no sé. Tienen que seguir cogiendo
para que no se les pegue más harina. Pero si es que le pusieron como yo, cojan de allí mismo. ¿Sí ven? Seguir cogiendo hasta que ya no se peguen. Y cuando ya esté así como yo lo tengo, como si fuera una plastilina, entonces aquí vamos a tomar un poco de crema para el cuerpo. Ok, y vamos a agarrar la crema del cuerpo y le vamos a poner un poco así. Ok, un poco así como el que yo tengo aquí. Y vamos a comenzar a mezclar nuestro slime con la crema para que dé una consistencia más aguadita, como que más así, como que más slime. Y a lo que lo aplastas suena como el slime ese que suena extraño, muy extraño. Inténtenlo, pero como este slime es casero, ya saben que los caseros no se hace la marca así y cae, no, porque los caseros son muy diferentes a los normales. Así que le voy a tirar un poco más, una gotita así, y voy a seguir mezclando para que quede más slime, como que más baboso, así. Y también les recomiendo que tiren algo en medio y que lo vayan cerrando y cerrando y cerrando hasta que toda la crema salga. Yo les recomiendo eso. Miren, y en serio suena súper, súper, súper. ¡Wow! Van a cogerlo y vamos a hacerlo así. ¡Wow! En realidad sí parece slime. Y sí sale más o menos el truco de los dedos. Y le voy a poner un poco más de harina para que tampoco no esté tan, pero tan pegajoso. O sea, no es pegajoso, sino es que por la tanta crema. Ok, ahora creo que va el momento favorito de todos. Ok, lo vamos a abrir así. Vamos a coger un poco de la escarcha. Se la vamos a tirar, a echar. Ok. Vamos a comenzar a esparcir por todo el slime. Y aplastar y aplastar y aplastar. Hasta que nos quede así. Ok. Y así, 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 así. Hasta que ya esté todo cubierto de slime. Y esto en realidad como si fuera slime fluffy, porque tú lo haces así enseguida se vuelve a la normalidad. Y así que le voy a tirar un poco más de escarcha. Aquí, un poco más de escarcha por aquí, por aquí, por aquí. Ok. Y después para tirarle al otro lado hay que ir haciendo así, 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 así. Así, así, así. Hasta que nos quede nuestro slime con escarcha y todo. Y es en serio que les recomiendo que